Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Chłopczyku i może nie wiecie, o co chodzi z tym serwerem Minecraft, ale zaraz wam wszystko wytłumaczę. Pamiętacie ostatni odcinek start serwera Anarchii, serwera Chłopczyku, tego, no to właśnie, to już każdy jest netherite'owym, więc możecie dołączyć na serwer. Dodaliśmy skrzynki i tam w skrzynki są różne. Każdy dostanie jakieś klucze za darmo na pewno na start, więc jeśli chcecie grać, to wbijajcie, macie tu ID, tu wam podkreślę, ID macie tu. Kurde, dobra, chyba idziemy. O, proszę. Macie, jak chcecie dołączyć, to dołączcie, są komendy replay, na przykład alily, jest home bed, i tak dalej. Widzowie. Dzisiaj otworzymy sobie na pewno kilka kluczy, może kilkadziesiąt kluczy. Ja mam takie rzeczy. Że wiadomo, że mam 3 zapasowe. Tu będę robił, bo też mam w mojej bazie. Chodźcie zobaczyć. Mam tutaj sety. Tu mam jakieś podki z tych skrzynek. Tu są skrzynki, a to tylko moje klucze. A tutaj to jest skrzynek, to nie jest kreatywa ogólnie, to jest skrzynek. Tutaj mamy tych mało temów. Ogólnie jak macie dużo takich kluczy, no to na luzie wypełnicie sobie kilkadziesiąt shulkerów, jeśli chcecie oczywiście, nie? Więc my dzisiaj otworzymy sobie te 54, może się uda. Nie wiem jak jest to właśnie, to jest takie niefajne. O dobra. No mu się zepsuło, nie, no się muszę wyjść. Wchodzimy, dzień dobry, okej, dobra. Wylosuje nam w tym momencie uwaga, odłamki, no właśnie, bo nie wiecie o co chodzi z tymi odłamkami. Te odłamki można u mnie wymieniać za jeden klucz do jakiejkolwiek skrzynki chcecie. To będzie klucz do nawet najlepszej skrzynki na serwerze. Mówię teraz tak praktycznie. No i te odłamki. Ja mam teraz najlepszy klucz, więc mogę je walić, nie potrzebuję odłamków. A jeżeli nie wiedzieliście o co chodzi, no to już wam wytłumaczyłem. Dobra, kolejna skrzyneczka. Podka. Okej. Okej. Potem mamy... Odeskipowałem szybko. A potyczka na... z tym damage 2. Kolejna potyczka. To są itemy, sety. Tu damy poteczki, chyba że wziąłem jeszcze dół. To są moje shulkery ogólnie, tu będą poteczki i takie inne rzeczy, widzowie. Otwieramy. I tutaj jabłuszka, fajnie, git. Zjem sobie. Zaraz przyjdę, niech mi się otworzy. Zaraz przyjdę. Dobra, widzę, że wylewają mi się enderperły. Enderperły są dosyć dobre, myślę. Jeśli chodzi o to. Dobra, sprawdźmy co będzie w kolejnej skrzynce. Już 10 kluczy poszło, więc no szybko się otwiera. Okej, hełmik. Hełmy to są jedne z najrzadszych przedmiotów, bo są to dobre enchanty. Dla początkujących to by się na pewno przydał. Więc ja szukam. O, elytra, ale tych elytr to
przy każdym ma wiem takie elitry, to po prostu proszę was. Okej, lecimy. Dobra, i co nam wylosuje z kolejnej skrzynki? Buty, poczekajcie. Tutaj mam sety. Ja mam już całego secika. Więc jest git. I wylosuję nam potkę. Tych poteczek na to sobie mogę dodać ewentualnie szansę do... Dobra. A to są... O, tu mam też ten. Jeśli chcieli jakieś klucze dostać ode mnie na start, no to dajcie na serwer o chłopczyku kurgatem z kółkami. Przyjdźcie do o chłopczyku, czyli do mnie i dodaję wam jakieś itemy, znaczy klucze. Dla każdego po pół staka, po staku się przyda. Tak mi się wydaje, że po tyle gdzieś. Więc jakbyście chcieli, to wchodźcie. Serwer jest za darmo. Nic nie potrzebujecie. Tylko Minecrafta, ID. Wchodzicie i gracie, nie? Spróbujcie grać ze mną. O, 2 meczki. Możemy podarować takie anarchiczne odłamki kiedyś. Wam na przykład. Kolejne anarchiczne odłamki. Będą dla was, dla pierwszych osób, które dołączy na serwer, będą odłamki. Okej, git. Już planujemy dodać fajne eventowe rzeczy. Kolejna krata. Fajne jakieś rzeczy planujemy dodać. Ale to, żeby wiedzieć co mam dodać, to musi być na bieżąco. Elytra, moi drodzy. Okej, no to ten taki szybki odcinek pokazujący wam o co chodzi na tym trybie, więc ja wam dziękuję i trzymajcie się, pa!